Kilo khani khuisei la. Mango. Khon masha. Phai ya. Thalai na minai re. Leishiya ngasotnaobing, ajala iwui video kathar eina ngasoda nathum saikorali welcome sāluishit leiye. Atam kasāng khalui re hi video masangda. Ngalang zarna idea. Ot ngalang zar chi khi hāngra video la masemphāmane. Aja weather hi ringphāna da leiye, kazingla sālāk kahaila masā, kharola marom. Chaosa. ये निकल गया है ये। Kilo li sham titi ya. Ba, khuisei ko. Khuisei ba. Kachi to lychee chi yangse. Size theino yangkei. Mashim khala size theilo yangkei. Mashai pha. Mashim khala. Ta hāngno shimnai da. Shimnai ya. Laga. Athang ngathor yorkhara. Kilo khanine hi, hina chaosa. Ishi chi chaosa makhuirangakha, seisala khuila haihaina wo, seisa chi hipaina makao khavai. Yo, ha. Kar shawa hina seisa pa. Seisa chi kilo khanila, chila, kilo akhava hili hānghaolaga, aphi mai khuishokla hila makaose da haida khaleine, laga chaosa hila hāngshaira, laga kaikhava makaolaga la haira da sāda khaleine, hili. Meili hāngki jine, hi ishiwui mei hi. Ngaironda hāngda khaleine han hi. Kha hi, hili. Kasā thei umorokla, aya chonthang kilo akha khuilaga makaoda lei khani thangli kaoserre. Aruiya hi kasā thei khuishok hailaga sā makaora. Hipa hina seisa. Meili ruihaose, meili ruilaga, ruikahai thili samthānhaora hi. Kailo, hili marālaga sāmi. Kailo, ahava hi pai first hi pai rui pura lei. Ha, khini Karshon? Lychee. Lychee? Oh, lychee chungna mashaipaimana. Oh. Meili kachangni ja, khatta ja. Mummy. Hik hik chi ya, anganam chi. Mummy, pare chu wala to ki ya. Kasā thei kho Karshon mili marālo. Ya. Hithāda kilo kathum shikha khuilaga makaosanghai kazingkum akhawui vangva thāda shaishap kahaine. Naongalāvala ungrāda leire, chieina tangrokse da zatda leine hi. Achonvali tangrok haora kajiwui ringkaphā. Achon ungrāda leire. Ya. Cho. Bus akhon masha. Achonwui ya. Mayonglo, mayonglo. Hili ngasāmlo ta rāsāre. Ai ga. Akhon sha chieina yongtaire chi. Chili nganinglo. Chi, achon ungrāda lei. Chi. Ungrāda lei chi. Cha, achon ungngaire. Bag khangkhuimihaona, asham painana. Maringphākle. School khaung khangarai ngasotnaobingna. Chala. Rālo, Gershom. Rāno ya, na khi sākapamla? Ina sākam sākakha. Khayo. Lukhuiva he, thasang khase, lukhuila. Azkumwui khare kahāshon nei hi. Mashailākrang azkum ma. Chara kashai khavai. Ang phangāwui. Aruiva shokta tharsaida aman sāke. Naodava kahāshonva aman painai letra lei. Kahāthing, kahāthing mang. Mango kharing shaise. Chamcha rungngaira ko. Sugar, kateo, chungnam sanglo. Black salt hi sangse. Sangkhulo. Mango kharing. Shi phānāra. Shaikaphā. Mashaipa, shaiphāla. Ngusei hi, aja ngazinwui han. Leira hina chanam, piyaz, laga hili jeera. Hili leiserhaina iwui masala bing hi han. Hāngkhavaiwui vang. Seisā vang thorla hānglaga haida lei kha chaosā pa hi. Pa hi arui hānghaose, kaikhava makaola makaohaira. Aruihonva gas la samphangse yang, laga meili hānghaose. Marak marakli shi meili aruihonva hāngda leida. Laga sāla phuihaomo haja. Kasā chi mei. Hina jeera, dhania powder. Chila sanghaose. Khamathei hi angthor chira khuwui eina khuirālaga ya. Fresh sāshon eina shimnā dalei. Athang ngathor ishi khat kashai kahaina chi. Inaongalāva mashai chi school kaida, mashaila pamda leina, shimda leila meili ruilaga mishaise. Leishimla khamathei shaiphok hai. Iwui yāmguiwuila hapta khani thā leikha shaiphok haora. Aru singhaira. Ara aru sangpai haora. Awui, lui kheng kahaina aru ya. Aru sanglaga hai haora. Oh! Ha, kathā ye? Masingla, ching, atung thum khangda. Amiluna khi hāng je. Huplaga la shaira kha meili ruilaga kashaina taste chi. Shaiphāmei. Rālo. Noi. Cha. Apanaova. Rālo, rālo. Asham boy nam shairak lei. Ha? Ya. Ne, hi shaikhuilaga, ravailaga, yaolo. He, langpongda ngareohaida khamakhao chi yanglo chi. Hi shaikupailaga. Hi shaikupla ravaila piyaora kho. Mashaiphā to. Shaiphā ya. Kacham. Yangkalo akshi. Khamakhao chi. Sāna dei. Ngaironda shaino. Sākho kho. Umrok sanghaose. Chilli powder la teo sanghaora. Wah, iwui han hi mathālāk eina minaira, khangtao rāra. Arup thenghaira, machi kasā theila chapchaira. Ara taste sāyanguse. Taste sāyangse. Ha, kasā, meili, ngashunli, meili kahāngwui kasā chi, kangkup kahaina sa. Langpongda kahāngwui. Ara mashaiphāle result hi yangusai. Fine, fine. So naobing, ningshinaira nathumna iwui video hi ringphālāk eina yangkhami vang. Aja vlog va hina ngasāmhaoke, next video li samphangluinaose. Bye bye.